人がどれだけ多くいるかを実感してもらいたかった。貴様一体どこから？背後から回った。ベルクーリさんが注意を引きつけてくれてる間にな。バカだ。随分と舐められたもんだな。Oh shit, it's a fight. Ow. Good fucking your battle, my boy.Fighting the weed cat. Yes, it is weed cat at max level. Bro, look, my music is just not synced up with what's happening here. This is all wrong. どうやら倒せたみてえだな。ああ、それじゃ少年にお前らも帰るとするか。きっしょ。なんだ。申し訳ありません。 Yo, this is cool as fuck. I found out why the bee can fly, but like it shouldn't be able to. ご迷惑をかけてしまいました。The fact is, they don't. But they cool as fuck. They pull some magic voodoo bullshit, man. So, like, basically, a bee apparently has, like, a hole inside of its body that activates the same time that they flap their wings. They don't flap their wings to fly, though. They flap their wings, in order to resonate a sound frequency inside of the hole in the body. At the exact frequency as Earth's magnetic field, and literally just fly. They just float. Damn, looks like we need to be studying. And then they use their wings to like move in their new zero gravity state. Wow. Bees just don't give a fuck about gravity.Yo man, how do I learn this power? You know, honestly, that'd be some cool shit to do, actually. You resonate a frequency inside of a flying machine. You don't have to have power to move. You could move by the slightest of thing.You're about to go on an experiment and go outside and find a beehive and start studying them. Well, no, I don't want that. I don't think that's very possible because bees are very small. Everyone could definitely study how it works.As the apparently scientists have just figured it out. Huh. So I guess the answer to that famous quote, according to all known laws of aviation, the bee should not be able to fly, has been answered. Nice. Finally!
英雄ベルクリもファナティオをおこごとには肩なしだな。なんで俺だけこんな目に。自分の身を危険にさらすような行動を取ったからだろうな。俺はそうそうくたばらねえよ。万が一俺の命が失われたとしても、ファナティオやお前らは取るべき行動を理解している。そう思ってるしな。俺には後を任せるに足る仲間がいる。だから多少無茶したところで何も心配することはねえのさ。間違いじゃないけどさ、信頼することと心配することは似てるようで違うってことも分かってあげてほしい。I love how in the middle of the dialogue I just see that you're back on your feet. Let's double check that difficulty. It looks right actually. It's only 52. So I'm just 5 levels under. It do look right. I mean, yeah, it seems fine, but just for now at least, I'm gonna check the difficulty and put it back for these character episodes so that you're not gonna accidentally run into something that's actually level 100. もちろんだ、仲間としてな。おう、そういや前にやり残したことがあったな。なんだよ、やり残したことって。ちょうどいい、ついてきてくれ。ね、おい、ベルクーリさん。Why do I hear water? What water? Something about water. Oh my good god. Everything okay? I think this is the moment where I hear Squidward talking about the whole, oh no, he's hurt. Because, What? Oh, you're gonna see when we get to it. I can see that, this isn't the Sword Art game for the guys. This is the Sword Art game for the girls, I see. Oh. 前にリュードモを倒した時、少年と温泉で男同士の積もる話をする気だったが、あの時は少年がジョーちゃんに引っ張られていっちまったからな。ああ、あの時はあらぬ誤解を受けて、散々な目にあったな。じゃなくて一体何なんだよ、男同士の積もる話って。別に大したことじゃねえよ。少年はこの世界とは違う外の世界から来た人間だ。そんでお前を助けるために多くの仲間が来てくれたってわけだが、どうも女の子が多すぎねえか。気のせい。いや、事実だ。否定しようがないな。まあ俺には女友達が多いというか、なんというか。そん中でもアスナとはいい仲なんだろう。え、まあそうだな。お前さん、アリスのジョーちゃんのことはどう思ってる。アリスはすごく強い騎士だ。それから大切な仲間だよ。お、それだけかい。お、そうだな。大切な戦いの時は安心して背中を任せられる相手かな。なるほどな。まったく、ジョーちゃんも厄介な相手を。なんだ。なんでもね、こっちの話だ。というか、なんで今の流れでアリスの話になったんだよ。ん？まあ特に意味はねえよ。近頃アリスのジョーちゃんはアスナやらお前さんを追ってきた女の子たちと仲良くやってるみたいでな。あの女の子たちのことを話したら不思議とお嬢ちゃんの顔が浮かんじまっただけだ。なるほど。要するに娘を思う父親の心境か。おい、前にもそう言うんじゃねえつっただろう。たく、しょうがねえな。やっぱりお前さんは坊やだ。え、
ベルクーリさんまでファナティオみたいな呼び方すんのかよ。あいつはなかなか人を見る目があるからな。うん、坊やだ坊や、ぴったりだな。やめろってけどたまにはこういうのも悪くないな。温泉は息抜きできるというかお前さんもそう思ってたか。それにお前さんには今回世話になったからな、じっくり息抜きしてまた働いてもらおうって思ったわけだ。なるほど、積もる話とか言ってそれが狙いだったのか。つくづく分かりづらいおっさんだな。けどありがとう、ほっとしたよ。ああ、存分にゆっくりしてけよ少年。後で背中は流してもらうがな。ああ、俺のも流してくれよ。お前さんの背中は細っこいからすぐ終わっちまいそうだな。言ったな、こうなったら思い切り強い力でこすってやる。やってみろ。何はともあれベルクーリさんとも仲良くなれた気がするし、これにて一件落着かな。There was that. That got a little gay by the end. After doing that thing with Baracoli, the game gave me the trophy for. Wait, this isn't. What? Wait, we're here for Elizabeth. Why are you here, Asuna? Yeah, this is. Apparently, Asuna's quest. Oh no, they're talking about seeing Liz right now. Nah, this is Asuna's quest. Nah, but before, when we did the Baracoli thing and I got him to level 4 in his little relationship to get the trophy. The game gave me the trophy for getting max rank with all heroines. Oh, is that what that trophy was? No. That was a different trophy you got. The trophy you got yesterday was for getting max rank with Fizzle. Or right now, one of them. But apparently Baracoli counts as a woman. Yes. リリト君たらそんな風に言ってるとデリカシーないって思われちゃうよ。気の置けないというか、これはそのいい意味でだよ。でもそうだね、今度それとなく聞いてみるよ。そうだ、私ちょっとシリカちゃんから呼ばれてるから行くね。一体どうしたんだろう。確かに最近ちょっとサードレスのところの修行で忙しそうだけど。さてと。噂をすれば。Sounds like she said 32. 木材を採掘するのが大事なもの。材質をよく観察して、そう、そう、え？立ったまま寝てる？あ、行かなきゃ。一切俺の呼びかけに気づかなかったな。独り言までつぶやいてたし、どうやらかなり行き詰まっているようだな。確かにリズの問題だけど。結局気になりすぎてリズをつけてしまった。悪いリズ。そしてやっぱり行き先はサードレさんの店だったか。そうじゃないと何度も言っとるじゃろ。こいつと最初からやり直しじゃ。はい、すみません。え、サードレさんってあんな怒る人だったっけ。あ、いや俺すごく怒られた。夜空の剣を取りに行った時、ただ弟子で女の子のリズに対して怒るってあんまり想像がつかないというか。まったく、いくら筋がいいと言っても
その調子では何百年かかってもいい作品など作るんぞ。はい。やばい、リズ泣きそうじゃないか。さすがにここまでは。我慢できない。サードレさん、さすがにそれは言い過ぎなんじゃないか。キリト、なんじゃキリボ、突然押しかけて。いや、イオゼラの剣の手入れを頼みに来たんだ。手入れ？こないだ磨いてやったばっかりじゃろ。え？弟子入りしたリズが最近どんな感じなのかなって気になって。うん、励みとしては悪くないぞ。リズ坊は確かな逸材じゃしな。ただ細工師としての技術を身につけていくのはそう簡単ではないんじゃよ。まあ外で聞いて事情はなんとなく分かったけど、最近のリズがちょっと疲れてるみたいだったからさ。外で聞いた？ちょっとキリト、そういうのを過保護って言うのよ。だって独り言つぶやくし、立ったまま寝るってよほど追い詰められてるだろう。心配しない方が無理だ。やだ、見てたの？恥ずかしい。いやらしいわね、キリト。なんでそうなるんだよ。こそこそしたのは謝るけど、最後の言葉はおかしいだろ。まあ、お二人さん、ようわからんが、喧嘩はそれぐらいにしてくれ。客が逃げちまう。ごめん。すみません。まあ、キリボーの行動はいやらしかったが、お前さん、ちょうどいいところに来たぞ。えらく唐突だし、サードレさんまで俺のこといやらしいって言うのかよ。冗談じゃ冗談。細かいことを気にする玉でもなかろうて。まあそうだけどさ。実はリズ坊の修行に必要な素材をキリ坊と二人で取ってきてほしいんじゃ。魔獣が出ている今、リズ坊一人で行くにはちょいとばかし危険なところだからの。もちろんいいけど、リズは行けるかも。ええ、大丈夫だけど。What the fuck is popping up on the screen?頼みたい素材は航海石というもんじゃ。よし、それじゃあリズ、一緒に行こうぜ。うん、分かったわ。 Is it just because one of them is popping up on the screen that I keep thinking something is popping up in the middle of the screen? It's like looking at my phone and looking back on the screen and it keeps looking like something was showing up. Made me think something weird was happening.Okay, so now we need to talk to Elizabeth here in town. So that is what we do. So, じゃあ、サートレスに頼まれた素材を取りに行くか。お願いするわ。Why did they? Okay, that was stupid. That was quick as fuck. Sorrel Mountains. Okay, so we need to go on the right side of the map, the middle trees, and I'm just gonna go to the middle teleporter, which is the bonfire.It's a bowling name. Yes. Anyways, I should probably keep these chips 50 feet away from me. Why? What have you done to the chips now? Because for some reason these chips taste like the best thing ever, and I just don't think I should be eating the whole bag. Oh boy.I'm just gonna give myself some self-control there. Yeah? You do sound like a good idea for you.
ど、なんかごめんね、付き合ってもらっちゃって。いや、構わないさ。恩のあるサードレさんに頼まれたら断れないしな。キリトのその剣はサードレさんが作ったんだもんね。一生頭上がらないんじゃない？ああ、この恩をこれからどんな風に返していくかって考えたら、ちょっと恐ろしいかもしれない。でも不思議なの。不思議って何が？私、怒られたことなんて一度もなかったのよ。リズボーなんて呼ばれてるのだけは納得いかないけどね。店内の窓からキリトが見てるのに気づいて、一芝居打ったのかしら。あの人ならやりかねないな。前もリズを試すために無理難題を言いつけたわけだし。そうね、それを確かめられると思うと、今回の素材集めはちょっと楽しみかも。でもリズ、すっかり弟子やってるんだな。かなり頑張っててすごいよ。そうかしら。細工って奥が深くてハマっちゃってね。 VRMMO だと鍛冶だとか加工スキルは大体簡略化されるけど、この世界の細工には一切それがないの。全部一つ一つ手作業で時間をかけて作り上げるしかないのよ。まあそれが STL でダイブしたニーモニックビジュアルデータの肝ってやつだからな。それがとっても楽しくてね、一つ一つ作り上げてるんだって実感があるのよ。Why they gotta turn the auto off? そうよ。ここに来る前に仕入れた情報だけど、この辺りは崖崩れとかがよくあるんですって。本当か？めちゃくちゃ危険地帯じゃないか。まあ、滅多なことはないけど、気をつけながら素材探しをした方がいいに越したことはないわよね。そういえば、崩壊石ってどんな見た目なの？すごくキラキラした石らしいわ。なんだか怪しく光る感じみたいな。怪しく光る？色とかの指定がないと見つけるのが難しいの。そうなのよ。美術品とかによく使われるものみたいだけど。ともかく光ってるのを見つけるしかないわ。そうだな、探してみるか。なかなか見つからないわね。怪しく光るものなんてないぞ。そうは言いながらキリとどんどんカゴに石を放り込んでるじゃないの。いや、これはレアっぽい素材ならたくさんあるし、一応もらっておこうと思って。相変わらず抜かりないわね。でもサードルさんの話だと、ここに来ればすぐに見つけられるって話だったんだけど、しかも穴場だって言ってたのに。でもね、誰かに先を越されたとか。魔獣だわキリト。ジャイアントとどめを刺すぞ。てキリト、なんか地面が揺れてるわ。ああ、これは地面にひびだと。クソ、逃げ切れない。リズ、俺に捕まってくれ。
falling in the ground like they did in the first Sword Art. Good deja vu for them. What's up with this camera angle? I don't know, I haven't seen it yet. Oh, interesting. I see. I was gonna say, I shouldn't be too far ahead of you. リズのお腹に押しつぶされてた。どうすればいいんだ。She sure seems happy about it. 落ちた時にはぐれちゃったのかしら。このまま気づかれないように、そっと顔をどけて。Dude, he's really thinking that he's gonna get out of this. これ以上動かせない。And why is it the two most... Yeah, only Wiz has had the more... I don't know what to call it. Wiz is kind of the only one who's been getting the fan service in this one. By this one, you mean this game or this quest? This game. Dang. Like, dude, that's saying something. Compared to the other Sword Art games, it's saying something. Dang. そうだ、そうよね。私のことかばってくれたんだ。ごめんなさい。あまりにも恥ずかしくて、つい怒っちゃった。いや、怒るのもごもっともだし、リズが無事でよかったよ。そうだ、キリトは大丈夫。痛いところとかない？私なんか買っちゃったから。俺は鍛え方が違うのだよ。リズこそ大丈夫か？キリトが下敷きになってくれたおかげで私は平気。ここから出る方法は皆目見当がつかないけどね。 Wait, for real? ここは岩山の中にできた空洞か。 Wait. そういえば言うの忘れてたわ。サードレさんから聞いたんだけど、かなり昔この場所で土砂崩れが起こって採掘場に岩が落ちてきた。それが採掘場に大きな穴を開けちゃったらしいの。石や土でその穴は塞いだみたいだけどね。なるほど。その塞がれた穴がさっきの衝撃で再び開いたってことか。おそらくね。それでも何か方法があるはずだ。リズ。ごめんなさい。こんな時に笑うなんておかしいわよね。でもちょっと思い出しちゃって。何？キリトと出会ったばかりの頃、リュウノスから出られなくなったことがあったでしょ。あれと似たような状況よね。あんたが私の下敷きになってくれたとこまで一緒。バカ。でも今回は。その先を言うのは許さないわよ。はい、わかってます。 How long are we gonna have to wait for that? そうそう、懐かしいよな。なんだか随分と昔のことみたいな。私は今でも鮮明に覚えてるわ。一日だって忘れたことはない。リズ、この採掘場は穴場なのに鉱解石が見当たらなかった。それってつまり人以外の何者かが奪ったってことじゃないかしら。人以外、魔獣？ええ、そして石を欲しがりそうな魔獣といえば岩石生物か。岩や石を食って自らのリソースに変えていくやつだ。そう、そしておそらくあのブルドーザーで掘ったような跡も。この振動と方向は微
元凶よ。おい、まずいだろ。今またこの辺で食事をされたら、この空間も崩れる。ねえ、もしかしてこの振動、私たちに近づいてきてるんじゃないかしら。しかして、俺たちがさっき集めた石に惹かれて。キーレート、どうするのよ。やっぱり振動が近づいてるわ。こっち来るわよ。いや、これはチャンスだ。奴がこの地層に穴を開けながら近づいているのだ。その魔神を倒して、奴が掘り進んで通り道にした空洞を進んで外に出ればいい。なるほどね、分かったわ。やっぱりこいつが石を集めてたのね。どうやらそのようだな。しかも俺たちが集めた石の動きですが、戦いは避けられなさそうね。ああ、やるしかない。体内から出てきたんだ。最初に採掘場所から見つからなかったのも、その魔獣が石を集めては食べていたことが原因だったみたいだ。なるほどな。よし、では早速この石で新たな作品を作り上げるとしよう。何を作るの？ヤスリじゃ。え？美術品を作るんじゃないんですか？いろいろ教えてほしいとしつこいやつがおっての。助手としてなかなか使えそうなやつじゃったから、そやつが細工に使う道具を新調してやろうと思っての。それってというわけで早速作り始めるぞい。さっさと準備をせんかい、リズベット。はい、ありがとうございます。よかったじゃないか、リズ。うん、キリトもありがとう。キリボーもぼよっとするな。お前はわしの助手のリズボーの助手じゃ。え、俺も働くのかよ。当然じゃ。じゃあせっかくだしお願いね。了解だ。That do be the end of it.